mort et vita. Souvenez-vous des humbles cimetières que voile au village voisin. Je plie d'un coteau pâle où pendent les raisins, qu'éveille, au point du jour, l'heure du casseur de pierre. Seuls, les vieux fossoyeurs ont d'eux quelques soucis. Et c'est à peine si, comme des brebis étonnées, loin du troupeau fumant des douces cheminées, loin du clocher, ce pâtre amoureux d'horizon. Quelques maisons abandonnées, toutes fanées par les saisons, du vide de leurs yeux dans leurs faces hagardes, contemplent, par-dessus l'enclos portail veuf, parfois de l'auvent qui le garde, la chapelle en ruine à la grande lézarde, et tertres anciens les croix de bois neuf. Mais l'été que l'ange envoie aux vallées, pour les églogues étoilés, aux grands blaireaux buvant ses haleines de feu, et vers les rivières vermeilles, l'été, sur un signe de Dieu, fait avec ses rayons de sauvages corbeilles, ces asiles tout en fleurs où les abeilles, dans l'herbe haute et drue ainsi que des remords, d'un long bourdonnement sommeillent les morts. À midi, un soleil silencieux qui tombe, grave comme un chat d'or s'allonge sur la tombe, dont la blancheur brûle, éclatant, parmi l'argile rose ou les avoines folles, pendant que le lézard entend passer dans les bruits vains et les vagues paroles la robe ayant l'odeur de nos amours défunts, de la mort, mère et reine des parfums. Tramée avec les fils du rêve, voici s'assombrir l'heure où la lune se lève, et le lourd laboureur qui rentre réfléchit sur la route où l'air pur fraîchit, le long des murs sacrés, et son cœur croit entendre une voix étouffée ou tendre, dans la nuit bleue et noire ainsi que le corbeau. La nuit donne la vie aux choses du tombeau. Cependant, là-bas, dans les nécropoles, sur qui la nuit ardente ébauche des coupoles, et qu'endorment les cris confus, les oiseaux des villes, dont le vaste oubli pèse à ses os, une immobile multitude poursuit le même rêve en la même attitude. Et depuis tant d'hivers que les soleils lassés ne comptent plus les noms par les vents effacés, malgré leur solitude qui s'ennuie, aux cantiques filtrés sur leur front par la pluie. Elles peuvent goûter encore des jours bénis, ces pauvres âmes désolées, vers la douce époque des nids, sous les funéraires feuillés, quand mai, de sa main fine, aux grilles des caveaux, attache des bouquets et des regrets nouveaux, ou quand leur commune patronne, leur fête, fait éclore une triste couronne. Ce jour-là, plus d'un deuil charmant qui vient errer, dans les sombres jardins, tressaille en rencontrer, sous les branches d'automne à peine encore vertes, l'impériale odeur des tombes entrouvertes. Et tous, ceux du village et ceux de la cité, ceux qui surrient d'avoir été de gai bouviers dans la campagne, et ceux dont la statue en marbre est la compagne, ces morts que Dieu sema comme on sème le blé, tous dorment d'un sommeil si peu troublé, qu'il semble que la vie, à ces mornes reclus, lugubrement ravis, ne doivent jamais plus monter ni redescendre, des yeux pleins de nuit noire au cœur tombant en cendres. Aucun orchestre en floraison, sous les bosquets royaux dans la chaude saison, aucune orfèvrerie amoncelant ses bagues, aucun océan soucieux des perles qu'il charrie au plus lourd de ses vagues, aucun messie d'or sous les cieux,
découvre la splendeur des terres éventrées et le soleil de ces contrées, où son regard lui si hautain, sur les monts que couronne une âpre odeur de thym, qu'il semble à la stupeur physique que le rayon fait la musique. Ni lune en fleurs d'aucun été, ni comète semant de diamants leur voix, ne roule plus d'ivresse en versant plus de joie que la solennelle clarté qui, tenant de la rose et de la prime vert, jaillira par la fente en rumeur des cercueils, comme un vin parfumé des blessures du verre, quand, sonnant la fuite des deuils, l'ange du jugement, sur le tombeau du juste, soulèvera la pierre avec un geste auguste.